هذا السوجي الاول اللي حنحلوه، وهذا السوجي الثاني اللي رايحين نحلوه في هاد لا فيديو. بلا ما نفكركم اشاك فوا، ما تنساوش الجيم تاعكم اللي يهمني انا بزاف، والاشتراك تاعكم باش يلحقوكم لي فيديو. وحبيت نقول لكم بلي انا درت لكم على الغابغيف اون فيديو هايله تلقاوها في صندوق الوصف، فيها كامل واش يتعلق بالغابغيف وشنوها واش كاين داخلها وشنو هما الاسئله اللي يطيحوا عليها، وكامل الدروس تاع الفصل الاول مراجعه هايله، فيديو بزاف واعر تلقاوها في صندوق الوصف. تانيت وزدت لكم فيديو فيه دو دوفوار على فوا، دونك زوج فروض هايلين، وفي هدايا راح نزيد ندير لكم تانيت زوج فروض واحد اخرين. ونبداو بسم الله على بركه الله. دونك نبداو مع هذا السوجي الاولاني. دونك عندي لو تكست حين نقراوه ومن بعد نشرحه. 21 personnes ont été tuées et 30 autres blessées dans la nuit de samedi à dimanche aux environs de Tiert, dans l'accident d'un autocar qui s'est renversé et fait une chute dans un ravin. L'accident s'est produit vers 2 heures du matin sur une route nationale reliant Tiert à Relizane. L'autocar s'est renversé et fait une chute dans un ravin, a déclaré le responsable de la communication de la protection civile, le commandant Farouk Ashur الوطن le 15/3/2012. ديما وي. alors هذا هو لو تكست تاعنا، رايحين نقراوه بالشرح ونجيبو هذيك لافلاش تاعنا. دونك 21 بيرسون 21 شخص اون ايتي tués تقتلوا، اي 30 autres وواحد اخرين 30 واحد اخرين بليسي دون لا نوي تبليساو في لا نوي في ليله من سامدي لديمانش، من السبت للحد، ليله السبت للحد. aux environs de Tiaret في جوايه تيارت. dans l'accident d'un autocar، في l'accident تاع autocar qui s'est renversé اللي تقلب ودار chute dans un ravin. ravin معناتها الواد، يعني طاح chute une chute معناتها طاح، فوالا طاح في الواد. l'accident s'est produit vers 2 heures du matin، صارت الحادثة في حوالي 2 تاع الصباح. sur une route nationale وين في طريق وطني رابط بين تيارت وغليزان. L'autocar s'est renversé et fait une chute dans un ravin. Donc هذه هي هذه. وشنو هنا علاش عاودوها؟ a déclaré le responsable، قال يعني ما صرح به المسؤول، le responsable de la communication، مسؤول على الاتصال في la protection civile، في الحماية المدنية، le commandant فاروق عاشر. هذا هو النص. شتو شحال قصيرة لا بغيف، سامبلي efficace. alors عندي الأسئلة تاعنا نجوزو ليهم. compréhension de l'écrit، فهم النص. عندي la première question قال لي قال لي encadre la bonne réponse، ديرها في إطار. ce texte est une fable ولا un conte ولا une brève. toujours حنا نخيرو une brève. 1 souligne la bonne réponse، قال لي سطر على الإجابة الصحيحة. ce texte rapporte، هذا النص rapporte quoi؟ alors un méfait، وكنت شرحت لكم سي كوا ان ميفي في هذيك لا فيديو اللي قلت لكم. un accident ولا un fait insolite، donc c'est un accident. quelle est la source de ce texte؟ la source معناتها المصدر، نلقاوها toujours هنا. donc la bref قلنا c'est un article de presse، donc هنايا نلقاو لا بريس تاعنا شنو الوطن لو 25. هذه اللي نبدا نكتبها هنايا. répond par vrai ou faux، اجب بصحيح او خطا. donc قال لي la première phrase les faits de cette histoire sont imaginaires، أحداث هذه الواقعة هي الحكاية هذه هما خيالية. donc c'est faux خطأ. il y avait une dizaine de morts et 21 blessés.
donc c'est faux. كي نولو لو تكست تاعنا نلقاو بلي 21 morts et 30 blessés, donc c'est faux. voilà. دوكا قال لي complète le tableau suivant. الجدول عندي quoi ou quoi ماذا ou أين quand متى و conséquence هما النتائج. دونك قال لي كوا ماذا واش صرا هنايا؟ ان اكسيدون دو لا روت، يعني حادث مرور. ان اكسيدون دو لا روت، نكتب هنا ان اكسيدون دو لا روت. او اين كي نولي لو تكست تاعي نلقى بلي شوفوا وين قال لي فلا هاهي وين راهي هاي ليكسور نديركم لا فلاش باش تتبعوا معايا. sur une route nationale reliant تيارت أغليزان. دونك هاي ليك منا حتى لهنا كامل نديرها في او أين. ومن بعد قال لي quand متى. دونك متى هي في لا nuit dans la nuit de samedi à dimanche. هاي ليك ونزيد معاها vers 2 heures du matin على 2 تاع الصباح. هذه هي quand نحطوها هنايا في quand. فوالا. ومن بعد لي conséquences اللي هما النتائج سي كوا واش صارنا في هذا الحادث حنايا. النتائج هما 21 personnes ont été tuées et 30 blessés. هاي اللي نديرها في هذيك لي conséquences هنايا. داكوغ. وهنايا في الجي قال لي شوفوا واش قالنا relève du texte 3 mots ou expressions du champ lexical de accident du mot accident. وكنت عطيت لكم كي يقول لكم خرجوا لي تاع الاكسيدون واش تحطوا له. دونك هنا اوتوماتيكمون تعاودوا تولوا التكست وحين تلقاو لو شون ليكسيكال اللي عطيته لكم. دونك نلقاو مور، نلقاو بليسي، ونلقاو وي تلقاو شوفور، تلقاو دونك هادو كامل نقدروا نديروهم. الوغ نلقاو عندنا chute dans un ravin، طاح في داخل في الواد. الوغ هنا عندي في الاش conjugue les verbes mis entre parenthèses au passé composé. passé composé كيما قلت لكم لا فيديو تاعي راهي هنا في صندوق الوصف. داكوغ. دونك لو بوس عندي سناو نجيب هذيك لا فلاش شابه. لو بوس fait un accident mortel. Le bus fait un accident mortel. Donc عندي le verbe faire نديرو passé composé مع le bus. Donc faire راح نصرفو مع avoir. Donc je vais le conjuguer avec avoir. واش نقول a le bus puisque عندي le bus. Donc ندير a avoir مع il c'est a. Après عندي le participe passé. Le participe passé تاع le verbe faire هو fait. donc يتكتب هكذا fait هذا هو البارتيسيب passé. وهنايا مع اسمو هذه ندير a fait. voilà. donc deuxième phrase قال لي la protection civile évacuer les blessés vers l'hôpital. واش ندير؟ Donc, la évacuer, c'est un verbe du premier groupe. Ou c'est un verbe du premier groupe. Donc, verbe premier groupe participe passé تاعهم كيفاش نديرو لهم e accent. Et هذا هو le participe passé تاع les verbes du premier groupe. Donc, évacuer مع avoir toujours نديرو a et va q ونديرو a. هذه اللي قلنا. فوالا كوم سا. بس ما راح يشوف الباب.
intégration واش عندي et voilà عندنا هنايا la situation d'intégration فيها en sortant de l'école tu as appris par l'un de tes camarades qu'un élève de 3e année moyenne a été percuté par une voiture. هنا قالك كي خرجت من المسجد سمعت من عند واحد من صحابك باللي ان élève تاع 3e année moyenne ضرباتو طونوبيل مسكين. alors قال لي consigne rédige une brève اكتب une brève à partir du tableau suivant. اكتب une brève من هاد التابلو. عندي هنا عندنا من donc un élève de 3e année. Quoi a été renversé par une voiture ou عنابة في عنابة. Quand dimanche le 15 octobre 2023. ou cause الأسباب c'est l'excès de vitesse يعني السرعة. واش عندنا هنايا conséquence évacuation du blessé à l'hôpital ou يعني داوه l'hôpital ou fracture au bras تكسر في البغا تاعو. دونك هادو هما لي كونسيكونس. هنايا لا بروبوزيسيون تاع الاستاذ ولا الاستاذه اللي دار هاد السوجي معنا. دونك المقترح تاعها هي un élève de 3e année moyenne a été renversé par une voiture à Annaba le dimanche. alors هنايا شوفوا un élève de 3e année moyenne هو qui a été renversé par une voiture c'est quoi ماذا à Annaba هو le lieu le dimanche 15 octobre. donc هذه c'est le temps متى. a-t-on appris auprès des services de la protection civile. Le chauffeur qui roulait à grande vitesse هذا هو السبب la cause. donc هذاك الشوفور كان يجري يسوق بالزربية بلا فيتاس a percuté l'enfant. ضرب هذاك l'enfant il lui a causé des fractures وسبب له des fractures aux deux bras في les deux bras. Le blessé a été évacué à l'hôpital. donc هذاك المصاب داوه l'hôpital ou à l'hôpital le plus proche et une enquête a été ouverte par les services compétents afin de déterminer les circonstances de l'accident. donc هنا le blessé داوه l'hôpital le plus proche الأقرب كامل ou une enquête فتحوها a été ouverte par les services compétents. donc les services اللي الموكلين بهذيك هما اللي فتحوا التحقيق في هذا الأمر باش يعرفوا حيثيات هاد لاكسيدون. ونجوزو لدوزيام دوفوار. مازال ما درتوش الجام الوقت باش تضغطوا عليه ولا مازال ما اشتركتوش الوقت باش تشتركوا تاني. Et voilà, deuxième sujet. Un motocycliste a été percuté hier à 9h30 alors qu'il roulait sur la route nationale numéro 32 qui relie la wilaya d'Oum le Bouari à Khanchla. Le nommé SN, âgé de 49 ans, a rendu l'âme sur les lieux de l'accident, selon la cellule de communication de la protection civile. Le chauffeur du véhicule qui a percuté la victime a pris la fuite. Les services de la gendarmerie ont diligenté une enquête pour retrouver le conducteur responsable de cet effroyable accident qui a causé la mort d'un jeune homme et endeuillé une famille. عندنا هنا نص واحد آخر على un autre accident تانيت. donc شوفوا معايا عندي un motocycliste راكم عارفين شنو a été percuté تضرب hier à 9h30 تضرب على 9h30 alors qu'il roulait sur la route nationale كان يسوق
في لاغوت الطريق الوطني رقم 32 اللي يربط بين ولاية أم البواقي الخنشلة. لو نومي يعني المسمى اس ان يعني الحرف الأول من لقبه والحرف الأول من اسمه. هذا الشخص âgé de 49 ans في عمره 49 سنة a rendu l'âme sur les lieux de l'accident يعني مسكين طلعت روحه في المكان الحادث. selon la cellule de communication de la protection يعني حسب خلية الاتصال تاع الحماية المدنية. يعني هذا واش قالوا لو شوفور دو فيهيكول هذاك السائق تاع السيارة كي a percuté la victime اللي ضرب هذا الضحية a pris la fuite c'est-à-dire هرب. les services de la gendarmerie donc les gendarmes ont diligenté c'est-à-dire فتحوا une enquête pour retrouver le conducteur باش يلقاو هذاك le conducteur responsable المسؤول. هذاك le chauffeur ou là le conducteur c'est la même chose responsable de cet effroyable accident يعني هذا l'accident المريع هذا المخيف بزاف qui a causé اللي سبب لا مور دان جون هوم يعني مات طفل وداروا حداد الكامل الفامي يعني ضيعوها كامل. دونك هذه لا سورس تاعنا وكيما راكم تشوفوا ما عندناش ان تيتر فلا بغيف جينيرالمون تجي سون تيتر وتجينا في باراغراف واحد. alors نروحو لا compréhension de l'écrit les questions le texte. alors le texte est c'est quoi شوفوا toujours les mêmes questions اللي يتعاودوا. donc عندي ce texte est une fable ولا un conte ولا une brève. حنا واش نخيروا باينه une brève. ce texte relate un accident une catastrophe naturelle ولا un méfait. une non c'est un accident de la route. recopie la bonne réponse. انقل الإجابة الصحيحة c'est-à-dire أنا نكتب في le sujet pardon le texte est une brève. ce texte relate un accident. d'accord. 3. lis le texte attentivement puis complète le tableau suivant. اقرأ النص bien بتمعن ثم أكمل الجدول. qui quoi où ou quand. كي من كوا خلاص راكم حفظتوها. قولوا لي مادام صرعتينا سي بون خلاص فهمنا ولا مازال ما فهمتوش متبهدلوناش. alors كي من كوا معليش إعادة إفادة كوا ماذا ou أين و quand سي متى. très bien. donc عندي كي شكون علي من راني نهدر هنا ان موتوسيكليست علي من كنا نهضروا على ان موتوسيكليست وهضرنا على ان شوفور دو فيهيكول ولا لو كوندكتور هذاك اللي خبط ريسبونسابل دو لاكسيدون. داكور تري بيان. عندنا هنايا ان موتوسيكليست a été percuté يعني تضرب. داكور ابري واش عندي او اين وين صرات sur la route nationale numéro 32 qui relie la wilaya d'Oum el-Bouaqi à Khanchla. وقتاش quand متى hier à 9h30 هكذا ونعملو répond par vrai ou faux اجب بصحيح أو خطأ. ce texte هذا النص est formé d'un seul paragraphe. فيه paragraphe واحد c'est faux c'est juste bien sûr فيه paragraphe واحد. le texte contient un titre non ما عندناش un titre. donc شوفوا راهو paragraphe واحد وما فيهش un titre. le texte rapporte un événement réel يعني ويحكي على حاجة حقيقية. oui bien sûr la brève تهضر على حاجة réel ماشي imaginaire. d le texte ou ce texte est un récit imaginaire. récit non c'est pas un récit donc c'est faux. alors كيفاش donc هنا في A c'est vrai faux vrai faux vrai faux vrai faux. voilà. 5 relève dans le texte 2 mots appartenant au champ lexical de l'accident.
نجبدو دو مو اللي عندهم relation مع accident. نقدروا نقولوا un هاوليك chauffeur du véhicule. نقدروا نقولوا le conducteur. نقدروا نقولوا la mort. نقدروا نقولوا percuté. هادو كامل نقدروا نجبدوهم في l'accident كما قلت لكم. ونروحوا نكملوا sujet. Un âgé de 49 ans a rendu l'âme sur les lieux de l'accident. A rendu l'âme. L'expression soulignée. هاد العبارة اللي مسطرة واش حبت تقول يا درا. دونك حبت تقول a survécu يعني عاش ولا est mort يعني مات ولا est sorti معناتها هنا est ما est normalement sorti. Voilà donc est sorti ما خرج. واش معناها est mort معناها مات. هادي synonyme تاع هادي. deuxième اللي موراها 7 قالي complète أكمل voilà واش عندي le chauffeur a pris a c'est le verbe avoir ou pris c'est le verbe prendre participe passé تاعو pris هاوليك ما يتبدلش. دونك مع puisque راهو مع avoir دونك هنا مازال ني او ني او باردون ني اس داكور ني في الفيمينين ني في البلوريال. نو دونك واش لازم نعرف avoir مع نو. دونك avoir مع نو هو ا. علاش قلت لكم لازم تحفظوا avoir. nous avons ou le participe passé ما يتبدلش. nous avons pris la fuite. Elle a pris la fuite. Elle avec S ont pris la fuite. هذا هو السوجي تاعنا. وهنا عندي في la situation d'intégration toujours قلنا اكتب une brève. عندي هنا en utilisant le tableau ci-dessous rédige une brève. اكتب une brève. Quoi ماذا un accident mortel de la route ou dans la wilaya de Annaba ou la d'Annaba quand jeudi matin الخميس الصباح conséquence la mort d'une petite fille de personnes blessées. les critères هنايا واش عندنا قالك لازم تكونجوغي لي فيرب تاعك au passé composé ولازم تاكوردي كوريكتومون لو بارتيسيب باسي. الا حبيتو ديروها قولوا لي ان كومونتير. واذا ما فهمتوش حبيتو تزيدوا عفايس واحد اخرين قولوا لي ان كومونتير. ما تنساوش جيم بارطاجي. لازم هاد لا فيديو تطلعوها او ماكسيموم. هكا سلام.